Hi guys. Mukha guys, mukha. Bazar thanai tongo tabuk. Bazar thang tonglai. Abo video se da. Video. Tabuk khe ekdom chwng bazaro phainai hinwi phaima se kolomwi nai bazaro se habwi ma tongphai sio, oro srapsa habwi nai ri rok nai tongma se koyekta choice wngkha hinkhe bo koyekta khose. Koloma hamwi ya kwnwi tei kisa satung thangkha hinkhe se tarpore se chwng ako hati rok khaijaknai tongo. Tabuk khe trial room o hapaijak tei masa try khai tongo, ang khe try khailiya, selejago ang try rok khainani hinkhe ba logi ri tongphaio tabukno. Trial room o hapaijak. Kit section o hapai masa chwrairokni dress nugwi nai naithok naithok haino hamjakmani. Se bwrwi bwsa se achairwna muchung sio. Aswk khe che bwrwirokni ri naithok naithok thwina naio. Kisa aina nai naimani tai kono hani agi chwrai phuru rogo phutla rok paimani muitu mano ekdom advance no. Kwtang omo thwngjaknai rok nai tongphailaio chwng. Naithok naithok ekdom manwi maio haino thwina naio hamjakmani. Ang sulta chwrai rok hai wngwi tongo, chwrai wngwi thana muchungo manwi paina muchungo chwrai rokni manwi aswk hamjago. Haino phutla rok hamjakmani bwsa bwtwi rok sana se nanglak haino isa twino pairwi toto kaima tongjago. Aswk khe hamjago sailab kwrwi manwi. Iyan dol o jaga job khai tongo. Tabuk khe diboni mai chajakya hinwi ne mai khwi tong suka bazar phaima se hinkhe pori torkari chalaina nai tongo. Tei doi bojono kaisa nalaikha haiphano chaida mano maya semriya. Tabuk khe nail polish rok painai kisa cosmetic rok paijaknai tongo hinkhe paiya khui painai hati khai thangsinai hinkhe tei kunu bazar ni to video rok khai manglak ani phone charge pai tongkha. Chwng tabuk sokphaidoro bazar ni, bazar ni phaiya khui lenglawi tonglaio. Tini khe chajaknai bazar o chai phaikha nogo twi heliya abo se chai phaima se chana. Tiphota medium size nai tongma se ma maya. Haiphano mo ang kalbari phuru phulna hinwi se paimani. Ani buprang jalan kalbari pai phulnani pai. Omo se. Belai kotor da hinwi saisino tiksi ja sikon nai manta. Tiksi sikon tongo to haiphano abo khe belai twma twma jan red hinwi hinsinai. Red phano belai red. Mo kisa brown hai wng tong. Ta kaisa tongo wngkha. Mo khe nok rogo, nok rogo phulnani. Phusu phultiya, nok rogo phulnani. Mo khe small size. Mo hai bo tongo do nogo, haiphano mo, omo 70 sikon se nogo tongo. Mo motamoti story ko. Hello guys, chwng tabuk M bazar o thang phaio. Chwng Ambani bahu se. Chwng tini tokya thebo tongo logi. Chwng paite phaio. Blouse bo tongo. Chwng tongo ko tam pun phan bo tongo, tokya thebo tongo, wngkha gwnang ya diba. Ambani bahu swnam no. Saisa chwngno Ambani bahu srong lainai mwsang srang tongno sana. मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। Ang khe agi phuru pun bahan chaya se do, abse tabuk khe ta pun bahan chana muchungwi nai. Waisa o pun bahan songwi se phaikhe pun bukur. Waisa khe poje khlai se phaikhe do, abse tabuk khe pun bahan chana muchung tongkha, tabuk se pun bahan tini pai phi hai twi bahai jano semi ang kintu pun bahan chai khe ang kisa allergy si do, haiphano chana muchung khe. Ni lenglai tonglaio amo se. Nahana yang fan ni obosta. Current se kwrwi. Do yang kan basai. Iko. Ani bo kwrwi se hai kolom sra sra ka asugwi ma tonglaio khoroknwi no. Toyethek yang mosola rok ready khaijak. Or khe pun bahan songna nai tonglaio. Tabuk khe mosola rok akwi tongo, haiphano ang tini se first time songwi tongo do pun bahan rok. Ang waisa phano songya kho pun bahan, taklai first time, mane tabuk first time tai YouTube nai nai songwi tongo, bahai jani omo semliya. Chini kwthar rok kisa ignore khaidi, tang hwnkhe 12 bosor wngkha aro songmang songmang. Chini yang ha rok manthokya, nok rok lepai miya. Haiphano chwng kwthao aswk lepa thayala. wngkha. Pura haino thororo chabai suka. Moka hamjwk okra songo, moka hamjwk kusu songo. Munkha, munkha, guys, munkha. Kusu kale. Mo tini markhe thoknai. Chai hibi norok bo hwnkhe. Tini video aswk no wngsinai, tangwi hor sajak hai norok uansuk mano ang rwjak bai ang bagwi se. Hwnkhe ani room ni light bo nosto wng thangkha. Duita light tongo do, haiphano oko omo nosto wng thangkha ta. Chwngli ya, abo bai ang tini video aswk no wngsinai. Naisingwi tongdi ani next video. Tini emne, tini oko abo songcha man thoksuka makhano pura restaurant ni hai wngsuka. Taham pun bahan songcha mani pura motom suka pura hai. Ai bui kwrwi khe pura aswk songna rwngkha hinwi saichung ma hwnkha pura ekdom kwrwng hai. Hwnkhe.